hakarak relata ba públiku katak iha trimestrál primeiru 2025 ninian, ne'ebé ke hahú husi dia 21 de janeiro to'o 31 de março de 2025, ita ninia fundu mina-rai ninia balansu hamutuk 18,25 bilhões. Ida-ne'e tun uitoan kompara ho 18,27 bilhões ka mil milhões ne'ebé ke ita rekorda ka ou ita rejista iha trimestrál ikus iha 2024 nian, katak iha dia 31 de dezembro 2024 ninian. Ita ninia balansu de fundu mina-rai iha dia 31 de março de 2025, hamutuk 18,25 bilhões, ka mil milhões. Durante dia 1 de janeiro to'o dia 31 de março ne'e, ita ninia dezempeñu de investimentu fundu mina-rai ne'e halo nusá? Primeiru, reseitas ne'ebé ke tama mai husi fontes rua. Ida maka reseitas husi fa'an mina no gás, ida maka retornu de investimentu. Durante períodu trimestrál primeiru, osan ne'ebé ke ita hetan husi fa'an mina no gás ka ita bolu dehan reseitas petrolíferu ne'e hamutuk 6,2 milhões. Ka ita bolu dehan tokon 6,2, ka 6,2 milhões. Ne'e osan ne'ebé ke mai husi fa'an mina no gás iha fulan tolu nia laran.